Ægir Þór heiti ég og ég með þessa bók Grár köttur vetrarkvöld sem mín fyrsta skálsaga. Ég ætla að lesa smá upp úr henni. Þar sest Geir í hægindastólinn, leggur glasið á borðið og teygir sig til að kveikja á lampanum en hættir við. Það nógu rökkva til að hann sjá ekki vegginn, þannig vill hann hafa það. Vill ekki sjá, vill ekki sjást, vill bara hverfa. Forðast helgimyndina og kveikir frekar á útvarpinu. Þar auglýsingalestur að klárast og í kjölfarið berast honum fyrstu hljómarnir af kunnulegu lagi. I may not always love you, but long as there are stars above you. Hann man ekki hvað lagið heitir í svipinn, en hann kann það þó og hummar með. Hélt mikið upp á Beach Boys þegar hann var ungur. Þegar vinir hans deildu hverju væri betri, Beatlarnir eða Stones, var hann Beach Boys maður, eitthvað sem aðgreindi hann frá hinum strákunum í þorpinu. Fyndið að hugsa til þess núna. Að eitthvað jafn ómerkilegt og hvað hljómsveit maður hlustaði á hafi getað skipt svona líka máli. Fyndið að hafa verið ungur, átt vini og fjölskyldu, haft áhuga á tónlist og ætlaði að verða smiður. Fyndið, hugsar Geir, en ekki hlátur í hug. Ég að hugsa annað. Hugsa og bíða á meðan skuggarnir þéttast og hljóðin magnast við undirleik Brian Wilson og félaga. If you should ever leave me, though life would still go on, believe me. Og hann hugsa fólki sem hann átti, móður sína og æskuvini, systur sínar og samstarfsfólk, hugsa ríkar sem hann kallaði vin svo lengi og sem má ekki skili það hatur sem hann ber í brjósti til hans. Hugsa Svanhildi sem hann aldrei fyrirgefa honum, því að hann á slíka fyrirgefningu ekki skilið. Hugsar álfameina ófylju svo unga heimurinn syndrar enn í augum hennar eins og hann gerði í augum hennar Helgu hans forðum daga. Og hann hugsar stelpuna upp á Sjöttu, hana sem bjó til auglýsinguna fyrir hann, sem kom í heimsókn til hans. Það var fallega gert af henni. Það góð stúlka, tautar hann, jafnvel þó hún drekki ekki kaffi. Geir næstum brosir. Og gott að hann hleypti henni ekki inn oftar, bætir hann við með sjálfum sér og horfir á glasið á borðinu. Því einnig hún minnir hann á Helgu, því allt minnir hann á Helgu, elsku litlu Helgu sína sem hann sér aldrei framar. Liljuna sem hann skar, sem hann vill ekki sjá, vill ekki á honum vita. Og hann getur ekki áfyllst hana fyrir það. Hann teygir sig eftir glasinu og þefar. Hvöss spíralyktin kýtlar hann í nefið en enn tekur hann ekki sopa, enn hann að bíða eftir hverju veit hann ekki. Eftir því að rotturnar stíf fram úr skuggunum og kasti sér á hann. God only knows what I'd be without you, syngur Brian Wilson. God only knows. Og lagið fjarar rólega út og í smástund finnst Geir sem hann heyri bankað en hunsar það því hurðin læst og hann trúir ekki að tákn löngu hættur að búa sér slíku og á það ekki skilið. Laginu lokið og hann skrúar fyrir útvarpið áður en það næsta hefst. Nú heyrir hann það greinilega. Ekkert bank heldur tístið og krafsið úr öllum hornum stofunar. Finnur ekki aðeins fyrir augunum á sér heldur finnur hann fyrir þeim á húðsinni, finnur hvernig það bíta og naga og klóra svo hann svíður og klæjar og veit hvað hann þarf að gera til að láta það hætta. Fyrsti sopinn mun brenna aðeins, hugsar Geir. En sá næsti mun renna ljúflega niður með þeim þriðja, finnur þið friðinn. Það mun hefjast í tóm og fingurgóminn, hjartslátturinn eykst og þér hlýnar í andliti. Smá saman verður líkaminn léttari og þú finnur varðirnar bresta, augun vökna. Finnur hvernig flóðið sprengir stíflurnar og sökkvir dölunum, drekkir minningum. Hvernig útlimrir verða eftir þegar þú sekkur skip í hafið. Og þegar glasið tæmt, myndu loka augunum og sjá ekkert nema myrkrið þetta innsta, botnlausa myrkur þangað sem ekkert ljós nær að skína, þar sem allt hverfur gufar upp eins og gráir kettir nótt. Geir tekur upp glasið og ber að vörum í því bankað. Fast og aftur fastar og tekið í húnin og hurðin opnast og alls ekki læst eins og hún á að vera. Geir opnar augun og rotturnar spretta í skjól þegar mjóróma rödd hvíslar ofan í myrkrið inn eftir ganginum. Halló? Takk fyrir.